ШозлагӀа: الناقة لصالح عليه السلام, Солихь пайхамаран АллахӀа елла йолу эмкал. Вуьшта аьлча, Солихь пайхамаран АллахӀа елла йолу муӀжизат иза эмкал яра-кх. Ткъа и муха дара, хӀун дара цу Солихь пайхамаран дийцар, я цуьнан муӀжизат елла йолу эмкал муха елла яра? Солихь пайхамар къам Самуд олуш къам дара, вуьшта аьлча Самуд олуш тайпа дара-кх иза. Уьш ша цул хьалха хилла долчу Ӏад олуш долчу тайпанна церан вежарий лоруш бара-кх уьш. И Ӏад къам АллахӀа хӀаллакдина дӀа а даьккхинера, цаьрга вахийтина ХӀуд пайхамар а волуш. ТӀаккха церан вежарий лоруш, царна уллера тайпа дара Самуд тайпа. И Ӏад тайпа санна, догӀмашна жоьрталла, даккхий догӀмаш долуш, чӀогӀа нуьцкъала дай болуш бара хӀара самудхой а. Вуьшта аьлча, шозлагӀа Ӏадхой аьлла бевзаш а бу уьш, иштта цӀе а йоккху церан, шозлагӀа Ӏадхой бара уьш олий. Ӏад къам, Ӏад тайпа, вайн девзаш ма-хиллара, нуьцкъала, жоьрталла, даккхий догӀмашца долуш нах хиллера уьш. Иштта хӀора Самуд къам а, Самуд тайпа а, и шозлагӀа Ӏад дара иза олий, церан вежарий лоруш, уьш санна, жоьрталла догӀмашна, тӀаккха нуьцкъала дай болуш бара-кх уьш. Царна белла болчу нуьцкъаллах дара лаьмнаш юкъахь цара хӀусамаш яр. Лаьмнаш юкъахь аьлча, лаьмнаш юкъахь юьрташ хӀусамаш яцара цара йинарш, цу лаьмнаш чу ахка а охкуш хӀусамаш яра-кх цара йинарш. И цара йина йолу хӀусамаш тахана а цхьаьна йолуш а ю, цу СаӀуди пачхьалкхехь Табук олуш йолчу меттан дехьа уьш ша схьа а аьхкина, и меттигаш билгалъяьхна йолуш а ю. Делахь мелла къовсам бу цу хьокъехь тарих Ӏилманчийн, иза, и Самуд къоман хилла йолу хӀусамаш ю уьш я яц аьлла. Амма дукха Ӏелам-наха уьш хилар къобалдеш, мукӀарло деш лоруш и меттиг хӀинца билгал йолуш ю-кх. Ткъа цу тайпа йолчу меттиге кхаьччо я цу метте кхаьчнарг воьлхуш иштта, гӀайгӀанца, тӀаккха кхерамца бен цу чу а ма гӀойла аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал а даьккхина. Пайхамар шен асхьабашца цига ша кхаьччу хенахь а иштта сиха цу меттиган тӀехволуш. Бахьана хӀун дара цуьнан? И АллахӀа Ӏазап доссийна йолу меттиг ю иза, цуьнах масал эца дезаш, цуьнах вай кхера дезаш, цуьнах вай терго ян дезаш долу хӀума лаьрра-кх иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цу меттехь цхьа самукъанца, беламаца, цхьа иштта цу кепара хила йиш йолуш доцуш, АллахӀа Ӏазап доссийначу меттехь мелхо цигаш тӀехвалар сиха а деш, цигаш велхарца а цхьаьна хуьлуьйтуш хьайн тӀехвалар, иштта хила дезаш билгалъяьккхина йолу меттиг яра-кх иза. ТӀаккха иштта нуьцкъала дай болуш бехаш бара уьш и Самуд тайпа, Ӏарбой тайпа дара иза. Цу цаьрга вахийтира АллахӀа Солихь олуш волу пайхамар, Ӏарбо вара иза. Солихь олуш волу пайхамар вахийтира АллахӀа цу Самуд къоме, АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара: «وإلى ثمود أخاهم صالحا», Самуд тайпане оха вахийтира, Самуд тайпане вахийтира церан ваша Солихь-пайхамар, бохура АллахӀа. ХӀун аьлла? Къала, цо элира-кх, хӀун дара цо кхайкхийнарг, хӀун дара цо цу нахана деанарг? Цо элира-кх: «يا قوم اعبدوا الله», хӀай шен къам, АллахӀан дайша и Ӏибадат. «ما لكم من إله غيره», и АллахӀ воцург кхин вац шуна Дела. И бен кхин Дела вац шуна. «قد جاءتكم بينة من ربكم», шуна шайн Делера билггал билгало ма еана. Билггал билгало ма еана шуна шайн Делера, и шайн Ӏибадат цу АллахӀан дайша, аьлла кхайкха вуьйлира Самуд къомега Солихь-пайхамар. Амма даиманна хуьлуш ма-хиллара, пайхамарш балахь а, я цу пайхамарийн лор ваханарг валахь а, цунна тӀекхуллуш йолу цӀераш, буьхтанаш ма-хиллара, иштта дӀадоладелира Солихь-пайхамарна иза. Иза Солихь-пайхамарна хилира, قالوا, цара элира: «إنما أنت من المسحرين», хьо-м бозбанчалла, хьайна бозбанчалла дина хьуна-м. «ما أنت إلا بشر مثلنا», хьо тхох тера адам бен ма дац, ахь хӀун дуьйцу? Ахь хӀун пайхамаралла дуьйцу, хьо тхо санна адам ма ду хьо? Хьо мича хьалавала гӀерташ ву? Аьлла, цуьнан и адам хиларца хӀоттина цара инкарло яр совнаха: «إنما أنت من المسحرين», хьо-м, хьуна-м цхьана бозбанчалла дина хьуна, элира. Иштта тӀекхолла харцонаш кийча лаьттачу нехан. И ву шуна цхьа Дела, и шайн Ӏибадат АллахӀан дайша, шайн ламаз, шайн марха кхабар, шайн доӀа дар, шайн орца дехар, шайн нузур дар, иштта кхин муьлхха а Ӏибадат цу АллахӀе дайша. АллахӀ воцчуьнга ма дайша, и кхечаьрга ма хьовсадайша и Ӏибадаташ дӀа. И кхайкхо воьлча: «إنما أنت من المسحرين», хьо бозбанчалла дина-кх хьуна цхьамма. Галваьккхи-кх хьо цхьамма, телхи-кх хьо, хьераваьлла-кх хьо, аьлла буьйлира уьш. Иштта церан дӀадуьйладелира тӀаьххьара, дукха гена даьлла церан гӀуллакх. Солихь-пайхамаре элира цара: «И хьан тайпа дацахьара, и хьан тайпа дацахьара, оха хьуна тӀулгаш тухур бара оха хьуна», аьлла. «И хьан тайпа бахьанехь вуьтуш ву хьуна оха хьо», аьлла. Ткъа Солихь-пайхамарца ванах, шен тайпа хьалхар ду шуна АллахӀал а, шен тайпанах кхерарчул а тӀех хьакъ вац шуна кхера АллахӀ. Шен тайпа хьалха муха доккху аша, ша дуьйцург Делан дин хилча? Иштта цуьнан къомо, цу къоман юкъахь а вара Солихь-пайхамар дуьххьара. Цо пайхамаралла кхайкхадалле, цо Ӏибадат АллахӀан де аьлла и волавалле, АллахӀаца накъостий ма леца, ма де цуьнца ширкаш баха, и дийца волавалле хьалха Солихь-пайхамара, Солихь стаг вара и цу хенахь, иза чӀогӀа дика стаг вара, наха чӀогӀа лоруш вара иза. ЧӀогӀа цуьнан къомо, цуьнан тайпано ларам беш стаг, царна юкъахь чӀогӀа сий долуш стаг вара иза, муьлхха а пайхамар хуьлуш ма-хиллара. АллахӀа массо а ваийтина волу пайхамар а ву иштта, шен цӀенна бийца бух болуш, шен тайпа тукхам долуш, шен дайшкахь дуьйна шен бийца бух болуша, иштта цӀеначу цӀен тӀера ваийтуш ву АллахӀа массо а пайхамар а. Иштта вара-кх Солихь-пайхамар а. И иштта хилар совнах, нахаца йолу цуьнан дикачу юкъаметтиган, наха лоруш, нахана дукха везаш, наха хӀуманехь хьалхавоккхуш, чӀогӀа наха лоруш стаг вара-кх иза шен къоман юкъахь, шен тайпана юкъахь. Цара шайна хьалхара лоруш стаг. Цара и шайна шайн гӀуллакхан хьалхаваккха герга а баханера-кх уьш. Шайн тайпана тӀехӀотто, шайн тайпана куьйгалла деш верг и хир волуш, иштта и цуьнга и куьйгалла делча бохучу тӀе даьллачу хенахь церан гӀуллакх, цу герга даханчу хенахь уьш а, хӀара шайн тайпана коьрта хӀотто уьш гӀерташ цу йисте кхаьччу хенахь, Солихье пайхамаралла деана, и пайхамаралла дийца ваьлча, тӀаккха аттехь юхабевлира уьш. Цуьнга ала а олуш, тхо-м хьо тхайна хьалхаваккха гӀерташ ма вара, хьо-м Гал ма вели хьо аьлла. Хьо-м гал ма вели, ахь деш долчу ламазашо, ахь деш долчу ламазашо тхан Деле емал бойту хьоьга. Тхан Деле ца буьту ахь деш долчу ламазашо. Ас хьан ламазашо ца вуьту хьо? Бохуша, иштта цу Солихь-пайхамаран дуьхьал бевлира уьш. Ламазаш дукха деш вара, ламазца гергарло чӀогӀа долуш вара Солихь-пайхамар. Иштта цу Солихь-пайхамар дуьйцуш дин цара къобал ца деш, иштта цхьа хан-зама дӀаяьлча, цара элира Солихь-пайхамаре: «Хьо пайхамар хилар тӀаккха, فأت بآية إن كنت من الصادقين». Ахь хьо иштта бакъ ву бахахь, ахь хьо бакъал, хьо бакълуьйш ву бахахь, хьо баккъара Делера пайхамар валахь, فأت بآية, тӀаккха цхьа билгало ялехьа тхуна. Цхьа билгало гайтахьа тхуна хьо пайхамар хилар. Ткъа хӀун билгало езара шуна? ХӀун езара шуна билгало, со пайхамар хилар аша цул тӀаьхьа къобалдийр долуш? Аьлча, аса шаьш къамел деш лаьттачохь, аса дӀахьаьжча, Ӏуьллуш болу цхьа боккха тӀулг. Цу тӀулга тӀе пӀелг хьажийна элира цара: «Аса тӀулгах эмкал араяьккхахьа тхуна», – аьлла. И эмкал а яра, еккъа эмкал араяккха аьлла, чекхдаьлла а дацара, и эмкал а яра шайна езачу кепара, цуьнан хенаца дерг, цуьнан кийрахь йолу кӀорница дерг цхьаьна билгалдаьккхина, иштта вуьшта хила езаш эмкал. Иштта эмкал яккхахьа цу тӀулгах ара. Солихь-пайхамар элира: «И шайна араяккхахь нагахь, и шайна ара ас яккхахь нагахь, тӀаккха къобалдой аш ша деанарг? Ша пайхамар хилар къобалдой аш? Делан дин тӀеоьций аш тӀаккха? Доьрзий шу цу Деле тӀаккха, хӀара шайн Деле Ӏадда битина, шайн Деле, цу АллахӀа царний шаьш накъостий лоьцуш болу Деле Ӏадда битина, цу АллахӀана тӀе доьрзий шу?» аьлла. Доьрзу шаьш. Доьрзу шаьш, къобалдо шаьш ахь бохуш дерг, нагахь и билгало ахь шайна яхь, элира. Солихь-пайхамар хоьттира АллахӀана дуьхьал вирзина, Деле тевжаш, хьасталуш, Деле деха хоьттира Солихь-пайхамар. Цу тӀулга юкъара эмкал араяккхар Деле доьхуш. Сатуьйсуш, сутара волуш, шен къомо ийман дилларе, церах къа хеташ, уьш керста болуш баларна, даиман йолчу жоьжахати чохь уьш багарна къа хеташ, вуьйлира Солихь-пайхамар чӀогӀа Деле тевжина, шен хьасталуш цу Далла, доьхуш цу Деле, цу тӀулгах эмкал араяккхар. ТӀаккха Солихь-пайхамар иштта доьхуш, дех, доӀа деш, Деле тевжина, Солихь-пайхамар воллуш волуш, цхьа чӀогӀа гӀовгӀа елира, цхьа чӀогӀа гӀовгӀа хезира царна, цхьа дегош, цхьа латта дегош, цхьа меттах дуьйлуш санна, лам меттах буьйлуш санна хааделира царна. Верриге Ӏадийначохь Ӏаш, и лаьтташ болу боккха тӀулг бекъа а белла, цу юкъара кхара ма-йиццара, кхарна ма-еззара, кхара ма-баххара эмкал цу тӀулга юкъара араелира. Цу тӀулга юкъара и эмкал араелира: «ХӀинца, хӀинца дуьллий аша ийман, хӀинца къобалдой аша хӀара дерриге Делера хилар, ша пайхамар хилар? ХӀинца Ӏадбуьтий аша шайн Деле, хӀара гӀуллакх дина волчу Далла тӀе доьрзий шу дерриге гӀуллакх, цуьнга дуьллий аша?» И ца хилира цунах тӀаккха а. И ца хилира цунах, хӀунда аьлча харцонан дай цкъа а ца богӀу ахь шайна тоьшалла далийча, ахь шайна билгало ялийча цу нийсонна тӀе, хӀунда аьлча уьш нийсо езаш а бац дукхахьолахь. Уьш нийсо езаш а бац, уьш нийсо лоьхуш а бац, уьш шайн дегӀан лаамаш хьалха баьхна лелаш бу, уьш шайн некъ толо гӀерташ лелаш бу, шаьш бохург чекхдаккха гӀерташ лелаш бу, я шайн цхьа хьалхаваьлла цхьаъ реза ван гӀерташ лелаш бу, я цхьа дуьненан хӀума ду церан, ас тӀера бовла йиш йоцуш. Иштта цу тайпа йолу Ӏалашонаш хуьлу цигахь дукхахьолахь. Цундела царна ахь хӀуъа билгало яларх, ахь хӀуъа тоьшалла царна даладарх, иза цу хӀумано уьш шайн некъах юха ца богӀу дукхачу хьолехь. Дукхачу хьолехь хуьлуш дерг ду иза. Баккъал нийсо лоьхуш верг, баккъала и бакъо езаш волчун, цуьнан и нийсо шена билгало яла ма йинехь, Шен тоьшалла Дала ма-диннехь, цуьнан кхачо хуьлу-кх цуьнах. Цуьнан кхачо хуьлу-кх нисвала, и шен къамел, шен хьежам, шена хетарг, ша кхайкхош дерг, и юхадаьккхина цу тӀера юхавала. Со харц хилла, со бакъ ца хилла, нийсо хӀокхахь ю, ги суна хӀинца нийсо аьлла. И тӀелаца, и доьналла тоьаш верг чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Иштта Солихь пайхамар къоман юкъахь хилира изза хьал. ЧӀогӀа кӀезиг мо ийман диллира оццехь. Дукхах болчара тӀаккха букъ туьйхира. Ойла ехьа, сурт хӀоттадехьа, хӀокхара аьллачу кепара, кхарна ма-еззара эмкал, кхара аьлла болчу тӀулган юкъара араяккхича. Ва муха хила йиш яра цу тайпа дерг? Хьаьнгара хила йиш яра и Делера ца хилча? Муха хила йиш яра? Иза хӀокхахь ара а яьлла, цул тӀаьхьа тӀепаза яйина, тӀепаза яйина и дӀаяьллехьара кхарна юкъара. ТӀаккха цхьа бозбанчалла дина, цхьа бозбанчалла дина цо, тхуна хетийтина дара иза, цхьа эр дара. И эмкал ма яра шура а луш, хӀокхарна пайде йолуш, хӀокхарна юкъахь ехаш ма яра, дукха йоккха эмкал ма яра, и жима а ма яцара. И йоккха эмкал хилар билгал ма долу вайна цу Солихь-пайхамар дийцарехь, цу АллахӀа Къуръан чохь вайна билгалдечуьнца. Муха дара аьлча, цу эмкална АллахӀа омра дира-кх цхьана дийнахь. Цхьана дийнахь гӀу чуьра хи цу эмкало мер ду, вукху дийнахь аша мер ду. Вуьшта аьлча, эмкало хи молчу дийнахь цу гӀу чуьра шу гӀу чу кхийдар дац. Зуьйш бара АллахӀ юха а. Ткъа шу шолгӀачу дийнахь гӀу чу кхевдчу хенахь эмкал цу улле йогӀур яц. ТӀаккха цхьана дийнахь хи ца молуш Ӏийр ду, и шайн хи мала йиш йоцучу дийнахьа аша эмкале шура йоккхур ю аша. Шура узур ю аша эмкалера. Ткъа дин тайпана тоъалли, хӀаъ, дин тайпана тоъалли хир яра иза. ТӀаккха мел йоккха эмкал хила езара иза. Дин тайпана тоъалла шура луш йолу эмкалла, и мел йоккха эмкал хила езара иза. Иштта йоккха эмкал, оццул йоккха эмкал, кхарна ган а гуш, кхеран бӀаьргашна хьалха, кхара аьлла болчу тӀулга юкъара, кхара ма-йиццара, кхарна ма-еззара кепехь, куьцехь, и эмкал цу тӀулга юкъара араяьккхича, букъ туьйхира цара. Букъ туьйхира цара, тӀе ца лецира цара дукхах болчара. Цхьа кӀеззигчара а бен оццехьа кхин ийман ца диллира. Ткъа хӀунда? Кхин муха чӀогӀа тоьшалла хила дезара? Кхин муха чӀогӀа билгало езара? Езарг билгало яц, я тоьшалла а дац харцо дайнаш цкъа а. Царна дезарг хьо кӀелвита хӀума ду. Хьо кӀелвита, хьан ала хӀума доцуш вита, хьо дало хӀума доцуш витар ду царна дезарг. Иза дара-кх хӀокхахь а. Иза дара-кх Солихь-пайхамаран хилларг. ХӀокху тӀулга юкъара иштта-вуьшта а йолуш эмкал араяккха аьлча, араяккхича и эмкал, хӀинца хӀун олу аша? ХӀинца хӀун олу аша? ХӀара нийса ца хилар, хӀара хӀун ду шу хӀинца хӀокхунна дуьхьал дало? «إنما أنت من المسحرين». Бозбанчалла дина хьуна цхьамма. Вай муха бозбанчалла дина? Аша эмкал араяккха ца бахара, ара ца яьккхина. ХӀинца бозбанчалла суна дина. Я шу ду иза бозбанчалла, шайна динарш а, бозбанчалла деш дерш а нахана? Шу ду уьш? Муьлхарш ду уьш? ХӀан, хьуна бозбанчалла дина цхьамма билггал. Бозбанчалла ду ахь лелош дерг, дӀавала. Бозбанчалла боьлхуш ду хӀорш. Вай бозбанчалла болх хилча, хӀунда бохура аша цу тӀулга юкъара эмкал араяккха? И бозбанчалла хилча, и эмкал араяккхале хӀунда ца хаьара шуна и бозбанчалла дуй шаьш дуьйцуш дерг? И де хӀунда бохура аша тӀаккха? Шаьш бохург кхочушдича, бозбанчаллахо муха хуьлу? Аша хӀун дуьйцу? Нийсо ца езар дуьйцу, кхин хӀума ца дуьйцу. Кхета? Нийсо ца езар дуьйцу. Нийсо езачунна кхачо дац, кхачо яц хӀара далил. ХӀара тоьшалла тоьаш дац цунна. Кхин Ӏилманца, тоьшаллица, муӀжизатца, кхин хӀун дало деза цунна, тӀулга юкъара эмкал араяккхича? Хьуна гиний цкъа тӀулго эмкал еш? ТӀулго эмкал еш хьуна гиний цкъа а? ТӀулго эмкал арайоккху. Иза муьлха тӀулго? Цара тӀе белга хьажийна болчу тӀулгах. А муха эмкал? Цара ма-йиццара, царна ма-еззара йолу эмкал. Цара бохучу тӀулга юкъера, цара ма-йиццара йолу эмкал араяьккхича, Солихь-пайхамар бозбанчалла дина хили-кх. А муха хуьлу иза? Аша и ца бахара? Аша бохург дац кхочушдинарг? ХӀинца бозбанчалла динарг важа ву? И ду нийсо ца езар. Нийсо езачунна кхачо ю, цундела цхьа кӀеззиг и езаш болу, цхьа кӀеззиг берш буй, цара ийман диллира. ХӀара тоьшалла ду, кхин хӀун хила деза? Кхин хӀун хила деза? Кхин мел чӀогӀа тоьшалла деза хьуна? ХӀара бакъ пайхамар хилар, хӀара гӀуллакх дерриге Делера хилар, кхин хӀун оьшу? Цхьа хӀума а ца оьшу. Бакъо езачунна, нийсо езачунна. А ца езачунна, ца езачунна кхин 1000 эмкал ахь тӀаьхьа хьалхе цу тӀулга юкъара ара яккхарха, царна хьовзо хӀума а карор ду, далло хӀума а дан карор ду. Иштта букъ туьйхира цара цу нийсонах, шайна оццул тоьшалла далийча. ТӀаккха дика ду. هذه ناقة الله لكم آية. ХӀара Делан эмкал ю-кх. ХӀара Делан эмкал ю-кх шуна билгало. Ца лецира. Цхьа билгало ца оьшу, цхьа тоьшалла ца оьшу. Оьшуш дерг хӀун дара? ХӀокхуьнга далур дац аьлла шайна хеташ долу хӀуманца хӀара кӀелвитар дара царна оьшуш дерг. Амма хӀара кӀелвита ца велча, нийсо оьшуш бац уьш. Иштта Солихь-пайхамар кхидӀа шеца иман диллина нахаца кхидӀа Делан дин дӀакхачош, Делан дин кхайкхош воллара. Делахь а цхьа хаам бира Солихь-пайхамар. Цо элира: «ولا تمسوها بسوء». Оцу эмкална вонца, вонца цу эмкална тӀе ма кховдалаш. И дага ма даийталаш шайна варийлаш, цунах ларлолаш. Цуьнан цхьа вон хӀума дан дага ма даийталаш, иза ناقة الله, АллахӀан эмкал аьлла. АллахӀа лараман шеца, шега йиллина эмкал ю шуна иза. Вонца цунна тӀе кховда дага ма даийталаш, Ӏадиталаш и эмкал. «فيأخذكم عذاب أليم», лазаме хин долчу Ӏазапо дӀалоцур ду шуна шу, нагахь аша и дахь, элира Солихь-пайхамар. ТӀаккха дика ду, Солихь-пайхамар. И пайхамар хилар, цуьнан гайтина йолу и билгало тӀе а ца лаьцна ахь. ТӀаккха эмкалера долуш дерг хӀун зе ду? Цхьа а зе дац. Цхьаммо чу йигина кхаба езаш яц, цхьаммо яржо езаш, цхьа Ӏу езаш яц. Ачча яржа езаш ша дӀалелаш ю. Мелхо цо схьалуш шура ю динна тайпана тоьаш. Динна тайпана тоьаш. Тахана цхьана дийнахь динна тайпана тоъал, уьш буззал шура ю цо схьалуш. Цхьана дийнахь цу гӀучуьра эмкало мер ду хи, вукху дийнахь аша мер ду хи. И шу хи мала йиш йоцучу дийнахь аша шура мер ю цу эмкале. Шуна массарна тоъал хир ю шуна и шура. ТӀаккха хӀун зе ду цуьнгара долуш? Нах бу цо, нехан керта гӀерта иза, нехан докъур ду цо, нехан хьийзабо цо, хӀун до цо? Цхьа а хӀума ца до. Цхьаннийн новкъа яц, цхьаммо яржо езаш яц, цхьаммо сагатто дезаш яц, цхьаммо ларво езаш яц, цхьаммо цхьа хӀума дан дезаш яц. Ӏадитийша иштта дӀахецна. Цу тӀех ма хийдалаш, варийлаш. Лазаме долчу Ӏазапо дӀалоцур ду шуна шу, Ӏадиталаш и эмкал, аьлла дина долу хьехар. ХӀунда хила езара и новкъа тӀаккха? ХӀун зе дина хила езара и новкъа тӀаккха? Цхьа а зе ца динера. Новкъа дерг Делан дин дара. Новкъа дерг нийса Ӏакъидат яра. Новкъа дерг пайхамаран некъ бара. И бохо, и Ӏакъидат кӀел ког таса, и Ӏакъидат, и Делан дин дӀа ца кхачийта лелош дара иза дерриге а. И дара Солихь-пайхамар замангахь хилларг. Цхьанний новкъа зе деш, цхьаьнций мостагӀалла долуш, цхьа хӀума долуш, кхарна балахь цуьнгара пайда балар бен, кхин цхьа а зе доцуш йолу эмкалла, ма Ӏотталолаш цунах вонца, вонца цу тӀе ма кховдалаш, варийлаш, дага ма даийталаш шайна иза, лазаме долчу Ӏазапо дӀалоцур ду шуна шу, шайга баьхна доллушехь Солихь-пайхамар. Уьш буьйлира и эмкал е дагахь. И эмкал е еза вай аьлла, вовшах кхийтира уьш. Вовшах кхеттарг исс стаг вара. Исс стаг вовшах а кхетта, шайна юкъахь дийцаре дира: «Ванах, иштта вай хӀун дан юьту иза лела?» ХӀун дан юьту иза лела бохучу юкъахь цхьанний хаттар ца кхоллало, вайна хӀун новкъа ю иза бохуш долу хаттар ца кхоллало цхьанний. Мелхо хӀун дан юьту иза? ДӀа хӀунда ца йоккху вай иза? Е хӀунда ца йоь вай иза? ХӀунда лелуьйту вай и эмкал вешан юьртахула, вешан юкъехула? ХӀунда оьшуш ю вайна иза? Дера оьшуш яц-кх, е еза-кх вай иза. ДӀаяккха еза-кх вай иза. Хьайоь, ахь, ас, муха, маца, мичахь? Шайна юкъахь дийцаре дира исс стаг. Дин къоман юкъара маса? исс стаг бен вацара. Амма цу исс стага хӀун дира? И шайна дагеана йолу боьхалла, и ера тӀехь шайн сацам хилча, и шайна дагеана йолу боьхалла нахана чу йилла буьйлира уьш. Воккха, жима, стаг, зуда, цхьа а ца дитара цара, арахь вогӀург, воьдург массарна тӀе а оьхуш. И Солихь-пайхамар эмкал йийча хӀун дара те вай? Йийча муха хета хьуна бохуш. Массарна и марздеш, массарна и чудуьллуш. И шаьш деш долу боьха дерг цу юкъахь массеран а дакъа хилийта гӀертара уьш. Царна юкъахь инкарло еш стаг ца велира. Массара а, шайн гӀуллакх делахь, суна оьшуш яц, сан бала бац. Иштта реза хуьлуш, хӀорш чекхбевлча, хӀокху исс стеган хилла болчу бартан тӀехьа церах кхоъ вара юха вовшах кхеттарг. ХӀинца боккъал йиш юй вай иза аьлла, цу тӀе ваьлларг. Юха и е ваханарг цхьаъ вара. Амма цуьнан дуьхьал АллахӀа хӀаллакдинарг динна къам дара. А хӀунда? ХӀунда? АллахӀ зулам деш и? АллахӀ зуламхо ма вац. Харцо еш и? АллахӀ харцо еш ма вац. А хӀунда? Къоман хӀун бехк бара цхьана стага латийна долчу къинах? Уггар дукха вийча, важа исс вийчахьана ца далара. Аса иссана тӀе доссийчахьана Ӏазап ца далара. Дуьххьара уьш дага а деана вовшах кхеттарг исс бен ма вацара. Къоман хӀун бехк бара? Къоман болуш болу бехк хӀун бара хаьий хьуна? Иза и къам цу боьхачу гӀуллакхана реза хилар. И къам цу боьхачу гӀуллакхана инкарло еш ца хилар. И боьха дерг шайна гича, и хезича, и е бохкий шайна хиъча, Ӏа тӀе ма леладе хьашт доцург, ала царна юкъахь хьекъал дерг, хьикмате дерг, хенаца воккхаверг, гужаме ваханарг цхьа а царна юкъахь ца хилар. И бара-кх церан болуш болу бехк. И бара-кх церан болуш болу бехк. Аса боьха долчун мукӀарло а дина, уьш кӀел совцарна, АллахӀа царна тӀе бекхам боссийра-кх массарна а. Уьш берриге а лерира-кх цу къинехь декъаш. Уьш берриге а бахара-кх цу къинна декъа. ХӀунда аьлча инкарло ца йира цара. Инкарло ца йира цара цу боьхачу гӀуллакхана, и боьха гӀуллакх дан уьш бохкий шайна хуушехь, уьш шайца дагабуьйлуш боллушехь, бала а ца кхечира церан. Ва дӀадовлийша, шуна хӀун оьшу, шу хӀун гӀуллакх ду? Хьанна хаьа и Делера хуьлий, и бакъ вай и къобал ца вахь, хьанна хаьа и бакъ хуьлий, Ӏадвитийша? Шуна хӀун зе до, цхьанна кай етташ ю и эмкал? Цхьанний докъар дууш ю иза? ХӀун новкъа ю шуна иза? Олуш стаг вала ца везара динна къоман юкъахь, цхьаъ мукъане, ах хаам ца велира. ТӀаккха АллахӀа доссийра-кх царна тӀе массарна Ӏазап. Цхьа ши зуда араелира, гуттар а чӀогӀа цу шаьш йина боьхаллица, кхин кийрахь и боьхалла тоа а ца тоьана араелира и шиъ. Цхьаъ хьола да яра, важа хӀусамда велла йисина Ӏаш, йоӀарий кхобуш, дуккха йоӀарий болуш яра. Цу шинний лаам цхьаьна бара, и шаьш шина цхьа Ӏалашо а эцна, араелира и шиъ. Лаха и эмкал юьйр ерг. Цу шиммо элира хьал долчо: «Бахам безахь, цӀе тоьхна болу бахам охьабуьллу ша. ЙоӀарий, лууш йолу йоӀ хоржуьйту ша», чӀогӀа хаза йоӀарий бара цуьнан. «Езаш йолу йоӀ дӀаюьгуьйту ша. Мах хӀун бу?» «Мах эмкал ер бу-кх». ТӀаккха дӀа ара иккхина вахана сонта стаг, боьхачу стага йийра и эмкал. Едира и эмкал, и еддаш цунна тӀаьхьара ца волуш, хьун чу а цхьаьна цунна тӀаьхьа а хьаьдда, лаьмнаш юккъехула цунна тӀаьхьа а хьаьдда, йийра цо иза. Тоьхна ша охьайиллича а ца юьтуш, юха тӀе а вахана, цу лагах эмкал юьйш ма-Ӏоттара, хӀума а Ӏоьттина, йийра цо иза. Цо аттехь хьаькхна болчу мохьанах кхерам цу динна юьрте кхечира. ЧӀогӀа тамашийна мохь хезира царна, динна юьртана а дӀа, динна тайпана а дӀа чӀогӀа тамашийна мохь хезира царна. ТӀаккха Солихь-пайхамарна хьан тӀе а баьхкина, шайн кураллица, кхин а тӀе боьхаллица, сонталлица, кхетам бацарца Солихь-пайхамарна тӀе а баьхкина, элира цара: ХӀан, Солихь, и эмкалца дерг оха йистехна хьуна. И эмкал оха йийна хьуна. И йийча айхьа доуьйтур ду баьхна долу Ӏазап дуй, схьадаийтахьа и хӀинца. Цецвелира Солихь-пайхамар, кхеравелира. Муха йийна аша? Йийна. Бакъ ду иза? Ду. Дика ду, тӀаккха хьоьжуш Ӏеша. Кхо де хан ю шуна. Кхаа дийнахь хьоьжуш Ӏеша. Дуьххьарлерчу дийнахь яххьаш мажлур ю шу, шолгӀачу дийнахь яххьаш цӀелур ю шу, кхоалгӀачу дийнахь яххьаш Ӏаржлур ю шу, диъалгӀачу дийнахь Ӏазап ду шуна, элира Солихь-пайхамар. Дика ду, хьоьжуш ду-кх вай хьан Ӏазапе, аьлла дӀабахана болчу нехан яххьаш мажъелира. ШолгӀачу дийнахь цӀеелира. КхоалгӀачу дийнахь Ӏаржъелира. ХӀинца билггал гуш дара-кх Ӏазап тӀедогӀуш дуй. ХӀинца кхета безара-кх хьала а, охьа а. ХӀинца нийсонна тӀебахка безара-кх. ХӀинца тоьшалла кхин а чӀогӀа ду-кх тӀулг йолу эмкал араяларал совнах. И аша ехьа Ӏазап хир ду шуна, аьлла хаам боллушехь бина, йийна, йийча хӀинца хьалхара дийнахь, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь хир ду баьхнарг дерриге кхочушхила хьа догӀуш ду. А хӀинца цара шаьш ша мукӀарло деш ду. Шайна юкъахь юханехьа вовшах кхета хӀара исс стаг. Ванах, хӀун ду? ХӀинца-м хьан тӀедогӀуш ма ду Ӏазап, Солихьас дийцина долу. Маж ели, цӀе ели, яххьаш хӀинца Ӏаржа елла. ХӀинца кхана бе, тӀаьххьале де ма ду вайн. Кхана Ӏазап ма ду хӀинца-м. Цо ма-дийццара хьан деа хӀара, хӀинца-м Ӏазап ду шуна билггал хьан тӀедогӀуш. Довза чехка. Вай сиха ца лелахь, вайна хан яц шуна. Ойла йой ахь тӀаккха, стенга сиха бара уьш? Мича довла бахара цара, ойла йой ахь цуьнан? Деле тоба дай, Солихь-пайхамар къинтӀера ваккхий, цуьнца ийман диллина дине бахкий? ХӀан-хӀа, и дукха генара хӀуманаш дара. Билггал гуш ду, бакъо мичахь ю хӀинца. Билггал гуш ду, Солихь-пайхамар йийцина йолу Ӏазап тӀедогӀуш дуй. ХӀинца сиха хьаьвда, сихбелла бохкуш бу хӀорш, хӀинца вай сиха ца лохь хан яц шуна аьлла. А стенга сиха? Нийсонна тӀебахкий, иза ма дийцахь. А мича тӀебаха? ХӀинца цу Солихьас дийцина долу Ӏазап тӀедалале сиха и Солихь-пайхамар вей вай аьлла арабевлла-кх уьш. Ойла йой ахь церан боьхалле. Цо дийцина Ӏазап-м хьан тӀедогӀуш ма ду. Мажлур ю, цӀелур ю, Ӏаржлур ю баьхна яххьаш цхьацца дийнахь. Цо ма-баххара хилла, хӀинца кхана вайна Ӏазап ду. И хилале сиха Солихь вен а вина, и Ӏазап тӀе ца догӀуш дӀанисдай вай и гӀуллакх, аьлла вовшах кхетта-кх уьш. ТӀаккха и декъа къамел дара аьлла хета хьуна, дацара дера. И исс стаг юхавахара-кх Солихь-пайхамар неӀаре, Солихь-пайхамар шен ламаз деш Далла дуьхьал хӀоьттина а волуш. Амма АллахӀа доссийра царна тӀе Ӏазап, стигалара тӀулгаш бен хьешан декъа а доькъуш, хӀаллакбира и иссех а. ХӀинца буха дисина долу къоман, уьш царна кхин а билггал гуш ду. Солихь-пайхамар ма-дийццара яххьаш маж елла, цӀе елла, Ӏарж елла, и эмкал е гӀиртина волу хӀара исс а хӀаллаквина. ХӀинца-м Ӏазапах кӀелхьара вай а дац шуна довлуш. Кхетта хӀорш а. ТӀаьхьа ду. ЧӀогӀа тӀаьхьа бисина. Кхетар а дацара кхеран, тӀаьхьа бисина-м хир бацара, ийман дилларца кхетар. Делахь а уьш кхеттарг шайна тӀе Ӏазап догӀуш дуй кхетта уьш. Цу юьртара цхьа йоӀ йоде ара йолий дӀайоьду. Кхин цхьа а меттах ца волу. ШолгӀачу дийнахь, вуьшта аьлча, диъолгӀа де хуьлу-кх иза, кхо де дӀадаьлла. Аса диъолгӀачу дийнахь Жабраил-малайко цӀогӀа тухий, шайн хӀусамашкахь Ӏада бой, гора ховш бой, гора эгош, хӀаллакдой, церах цхьаъ бух ца вуьтуш, дӀадоккху и къам. И едда яхана йолу и цхьа йоӀ, и цхьаъ бен дийна а ца юьйш. И хьал ша яханчу дехьа юьртахь дийца а дуьйций, цигахь хи ма-меллана, и йоӀ а хӀаллакьхуьлу. Иза а ле цигахь. Иштта АллахӀа хӀаллакдо и самуд къам, цу АллахӀа даийтина долчу муӀжизатан, цу эмкалан тӀекхевдина долу. И къам АллахӀа оцу кепара хӀаллакдой. Цу Делан динах букъ тоьхна долу, цу пайхамарна тӀе харцонаш, цу нийсонна тӀе, цу нийсачу Ӏакъидатана тӀе кхийдина болу. Царна тӀе АллахӀа шен Ӏазап доссадо-кх. Шайн нуьцкъаллица, шайн зоьрталлица кураллаш еш лелларш цхьана Жабраил-малайко цхьа цӀогӀа тухий. Цхьа цӀогӀа. Шозза а ца тухий. Цхьа Ӏуза цӀогӀа тухий, верриге гора вожа вой, вой дӀаваккха церах. Иштта цу къомах дерг чекхдолу. Церан цу къомах кхин цхьа а дисина хӀуъа доцуш, хӀаллакдой дӀадолу и Самуд къам. Цул хьалха Ӏад къам хӀаллак ма дара, хӀорш санна анди а болуш, хӀорш санна зоьртал нуьцкъала дай болуш. Амма кхара санна шайн пайхамарца керстанал дина болу. АллахӀа уьш а ма барра хӀаллак, хӀорш а бо. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.